Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi seg Tizi Uzzu, anda kan ad nuɣal ar taluft i d-yeḍran iḍelli di la JSK, anda d-tella yiwet n tɛeddiya ɣef uselway neɣ imḍebber amezwaru n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, Mass Crif Mellal, akk diɣenni d kra n ixeddamen i yellan deg uxxam n la JSK, neɣ siège la JSK, imi tebda tmeddit neɣ ɣef lewhi deg uzal d asawen cwiya. Ihi, ass-akini, nebɣa ad nuɣal s lexbar-akini kan, ṣṣbeḥit-akini, i d-yeqqaren belli Crif Mellal ad d-yemlil tɣamsa ass-akini ɣef lewhi n lweḥda, donc, deg uzal-akini, akken bla ccek, bla ccek, ur t-id-yenna ara ulɣu n la JSK, bla ccek ad d-yuɣal ɣef tɛeddiya-akini i d-yeḍran iḍelli tameddit, imi tebda tmeddit deg uxxam unṣib neɣ le siège officiel la JSK i d-iṣebḥen deg umkan iwumi qqaren Fer à cheval di temdint n Tizi Uzzu. Ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, qqaren-d belli tella-d tɛeddiya-akini i ixedmen azal n 20 les individus i d-yerzan ar umkan-nni, rẓan, wwten wid yellan dinna, gar-asen Crif Mellal, anda d-teffeɣ yiwet la photo ur nebɣi ara ad tt-id-nessufeɣ, akken diɣenni i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d diɣenni nekkni s iman-nneɣ newwi-d ttṣawer n umkan-akini, anda yettbin-d agaṛaj-inna dihin, syihin i keččmen ar uxxam n la JSK, l'entrée principale, le siège la JSK, yesɛa lbiruwat dihina, yeɛwej le rideau-ina métallique, akka tettwalim. Ihi, Crif Mellal ad yexdem ass-akini, ad yehder s tɣamsa, ad d-yini d acu, bla ccek ad d-yini d acu yeḍran, wi xedmen taluft-akini, u d acu diɣenni ara yexdem, bla ccek, ɛla ḥsab isallen i d-yellan, i d-yeffɣen iḍelli, yerza ɣer la police, anda i déposer plainte, icetka ɣef wid i d-yetɛeddan fell-as akked ixeddamen n la JSK. D taluft i ɣur ad nuɣal akkit ass-akini, bla ccek ɣef teɣzi n wass, ad d-yili kra, umbeɛd mi ara d-yili la conférence de presse akini, ad d-nuɣal s yiwen srid, ad d-nawi l'essentiel, ad d-nawi les enregistrements n wayen ara d-yini Crif Mellal. Tɛeddiya-akini, aṭas n wid i d-yewten deg-s, ladɣa d kra n wudmawen n tsertit, ladɣa wid yellan di l'APW Tizi Uzzu, llan kra n iɛeggalen ikabaren i d-yewten deg waya, u nnan-d ur qbil ara ad teḍru tɛeddiya akka am takini ɣef la JSK, u diɣenni di les réseaux sociaux aṭas i d-yewten ɣef waya. Ihi, ad ken-ǧǧeɣ, bɣiɣ kan ad d-nawi akini, bɣiɣ ad d-nawi kra n wawal ɣef la conférence de presse akini ara d-yilin ɣef lewhi lweḥda n tmeddit deg l'hôtel Iturar, l'hôtel Iturar, anda i twulef la JSK tettnejmaɛ-d uqbel ad ruḥen ɣer ad leɛben. Ad d-yili ihi temlilit akini dinna, di l'hôtel Iturar, di temdint tajdiṭ n Tizi Uzzu, d timlilit n tɣamsa, anda bla ccek Crif Mellal ad yuɣal ɣef ayen i d-iḍran iḍelli, u diɣenni d acu i yenwa ad t-yexdem ar zdat netta akk d ixeddamen-is diɣenni. Ncallah kan salamat, ttwajerḥen, nwala même tteswira n Crif Mellal yettwajreḥ. Ncallah kan salamat fell-asen, mačči d jjerḥ yuɛren. Ad nuɣal akkit ɣef wayakini tameddit-akini, di ttawil akin-nneɣ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkem yid-neɣ, iliwet-d yid-neɣ tameddit, anda ad d-nawi akkit ɣef temsalt-akini, u tzemrem ad d-tessiwlem, d acu kan, wid ara d-yikin i temsalt am takini, ilaq ad tessiwlem s l'appel vidéo. Win ur d-yessawlen ara s l'appel vidéo, ur d-ittɛedday ara, xaṭer diɣen ilaq yiwen ad yewzen lehdur-is, ad d-yini kan ay ṛṛay-is s tin n leɛqel, mačči s wayen nniḍen. Iḍelli nerja ad tessiwlem, ur d-tessawlem ara. Tanemmirt, ar tufat.